Geçmeyen inatçı öksürük için kendimiz evde bitkisel Çözümler destekler, yaratmalıyız. çözümler Kesinlikle inşallah. yaratabiliriz Kesinlikle. diye düşünüyorum. Şimdi grip ve nezle için faydalı bir takım çaylarımız var. Ada çayı ve ekinezya çayı hepimizin bildiği. Hocamızın önerisiyle papatya çayı, nane çayı, zencefil çayı ve tarçın çayı çok çok iyi geliyor diyorsunuz. Bir de grip ve soğuk algının süresini kısaltabilecek, hızlı iyileşmenizi sağlayacak bir takım bitkiler ve vitaminler var. Bir de bunlara bakalım istiyoruz. Bunlar Bakalım. bir tık daha farklı tabii ki çaylardan. Karamürver, çinko, ekinezya, C ve D vitamini, tabii ki Afrika sardunyası. Bu Biraz beşliğe bunlar dikkat. Evet. Buraya ilaveleri de yapabiliriz Çağla ama çok güzel girdin. Teşekkürler. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Eğer influenza ile karşı karşıyaysak, influenza'nın etkinliğini ve iyileşme sürecini kısaltan bir reçete ilacımız var. Oseltamivir var. Dolayısıyla imkanı olan birisinin böyle bir üst solunum yolu problemi halinde bir influenza A, B antijenine, hatta mümkünse RSV antijenine, adenovirüsüne baktırmasında fayda var.